Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Ronjit Enghi. Pini le thot tame ko nanglitum aphan video akimi mesen mesen a-video puthot nanglitum aphan nangpaklang pon thulo. Athe pini abangke dak nelitum Inglong Arisi, Inglong Arisi video nangkeselam, asapso video selam chomi thihek a-video hedi, mane selam chomi funny video asonlo nanglitum. So video hedi kecheng pen kejut nanglangnon, to kaveta script non, kecheng pen kejut nanglang thor. Non abang pulotangte ka shooting abangke ladak abangke shooting abang tangdappo, along kaprek si ako puthot kedam thupo nelitum abangke. Jo. Alam abangke ladak si Inglong Ari alongsi nelitum abangke hedi. So video abangke selam nangkokji mati di Inglong Ari jongsi mane Tarzan asonsi selam le. Mane ilitum abangke Karbi Tarzan abang lo de sita. Amatsi non abang pulotangte dak abangke shooting abang tangdappo sitame la along kaprek kaprek sitame pini si patangdetpo mati, ne short video si nelitum selamlo he. Alam abangke mo thekpon longpo, neli along sitame thekpon longpo. Lapen hala Ijiten page along sitame thekpon longpo, lasi kadokave ta laso a-video abang an ke nang share pithap lalo. Ta tangte non abangke shooting abangsi pangcheng pon thupo. Ke ladak abangke shooting abang tangthulo, ladak a-place abangke dak tanglo, kaprek atum kaprek ajaga alongsi dam thupo non abangke. Haladak abangke lang mesenji ajaga abangke, lasi non abangke haladak abangsi pali thupo, lasi kadokave ta laso video abang nanglang bomnon, ne tame hadak adim aklong sitame non ma pali thupo ho jo. Non abangke nanglitum aphan paklangji abangke langsun kelang damji nelitum. Inglong arit vang tangtang pu amatsi hedi langsun ta dokok pu ya lo. Amatsi ne abangke dun longle pelang bonsitame hala pu funny boy atumsi nangkejapon he. Sitame ne ta abang non abangke ne tame hadak hedi adim aklong pu sitame kapali dunpo lapen langsun adim abang ko-an ali alon kedun ne, ne ta thek-un-e pelang amatsi hedi si lang rap nang kadokave ta apu nanglang bomnon kadokave ta hedi. So a-video abangke lasi langsun adim ta le dapo pusi kipu ko-an hai ulang ne sitame ne abangke nonsi first lang lapu ke abang ala pu Inglong arit pu Inglong lo mati di lapu-an ta lang jo. Lapu pu sitame Inglong angse lo amatsi non abangke ladak jo. Lapu ong tame. Ho pu aphrang abang funny boy lo. Oh, netum hedi. Ladak pu ke abang lo abangke la Komatne pu a-video, Ajak Kimi Production along. Si ka laso video upload lo, la Komatne pu a-video nangke-acting athulo de pu ke. Oh, lalo. Si to theklong ta phrang po, laso video sitame non pini itum ka-shooting a-video sitame hedi thekpon longpo. Non abangke to tangte langsun le palang ba pali amang de ho adim aklong le. Ko-an ali alon dun ya langsun ba. Le dapo pusi kipu. Dambom dambom ali le rek yo. Jo pu mehai sitame chepaduk piklo jo. Nelitum video shooting along nai lang, nai dun hedi. Nangcherap dun pik alangli sitame jo. Lahai bap abangke ingthak tan tan lagi. Mana abang pulotangte alangsun si kelang damji pu. Ko-an alon alir kedo ne. Sitame le dapo pusi kipu ne nonsi first amatsi di alam abangke. Si ko ne si kapaphrang kono si ne abangsi. Kono atum hai le kelang ade ne abang nang ko video abang nanglang bomnon ho. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Lo yo, ingli pik adim ta. Yo, yo, kedam lo, non abangke alangsun kelang dampo. Kedamji abangke lapu. Oh, tai ho. Adim abangke hu la chek dun ti hedi. Adan lo dampo. Po, le dapo, le dapo. Nisi karlu lok lang. Yo, hai lang tame yo. Guys, non abangke dam lok lok yo de yo. Hei. Yo, atum ta bang bom lang. Hai. Yo, ho, ada la sama funny. Chichen silang yo. Yo. Funny boy de yo. Le dapo, alangsun ma le dapo yo non. Reality. Oh, pusi netum non athak si dam lang thang ho. Le dapo de ho. Reality dress tame. Oh. Sang chala kublo. Yo, yo, yo. Chala kublo. Oh. Apulo di ha. Oh, le dapo, le dapo. Yo, coba ya. Bilang coba lapu na ne. Yo. Yo. Alam abangke netum hedi. Oh, chepaduk pipilo alangsun kelang damji aphan hedi. Oh, ne sitame habit angbong pu sitame langsun kelang damji aphan kedam nangji mati di adon tum. Yo, kelang me sole adim abang harlong ke-ong sukali. Non abangke alangsun sitame nangle lo. Alangsun along abangke nangle lo don atum yo de. Alangsun abangke lai lo yo. Amo pen hap ka, koson la habit nangketet, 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 nangketet. Alangsun langle ro abang ke langme soli yo. Lapen pini a-video jongsi nangtum langmesen pu tangte like pinon lapen share non, nangjipo jirpi atum la-an sose share non. Oh, lapen channel akimi lang pute subscribe, click non lapen la pini atum mati di puyang ling ti ho. Tar ber click de. Mai dingpong along ta ber click. Oh, lo abang ke isi. Oh, neli hala Facebook page along sitame nang follow dun vek tha, nangtum la neli YouTube channel along nangkelang arat do-an sitame hala dak ta nangcherap nangchitudunpo pusi ke choningrilo. Neli sitame hala dak ta lapu neli men thotlo Ronjit Enghi pu amarlo lapu si nang kadokave ta hala dak tame nanghumri dun vek tha, neliphan tame lapen hala dak tame nangpale dun vek tha alam abang ke. Jo. Alangsun abang ke lalo sitame la-anvet pusitame itum kevang ke kosto pen sitame alangsun ke nangtheklonglo mati di alam abang ke. Lahelo yo. Kelang me soli yo, pua. Athak pen sitame vangbom, vangbom, vangbom lang sitame langmepik anlo lasi. Pini a-video abang ke ladak si pajut kolong lang lapen mo next video abang kadokave itum chetongthu rapet ro nang si. Pini a-video abang ke la-ansi kangtonlo.